jotono nodi burkham naro khana khana salkisa sekang chini mara hodo bisio Kwbang Laimani baike ingke anbumungkai Kwbang ma allegation nika o allegation ni bising mutual khana thanga tangi abahing naklai ni salainan thanga kintu or nusaka je anokai boxingya tei borok no simi kok sari tonika কিন্তু borok je kok an bogis hamya samani কিন্তু obno tang phirona nai কিন্তু ano ka chance jega omo biking mangka omo hairok nujaka কিন্তু ang bohaino asugui tongla কিন্তু ang ani satutei ang chai hinjak tongya কিন্তু ang bo oboni bagai kubui tamo khaiman bike fight khaiman obong chai tugui tongo ei ang high level committee o saurka কিন্তু বড় মো তাড়াতাড়ি সলিউশন খাইলি নাংতন যিনি মারহাটুন বিসিনি ব্যাপারতে অবন চাইতে বই নাই নাংতন তে তম চলি থাঙ্গা অব পুরা বেবাক পাবলিক বিসিং সারাই সারাইকে তো বই পেনাংতন কাইসা মেম্বার ও আনিবাগ এলিগেশন নিকা প্রো ব 3 নাম্বার 1 নি মেম্বার ব সাও যে এমআর সইয়া কোনই খাইয়া কোনই ani oro jomari peka kintu jomari mani pore ang GRS no riasan sekang no bo ano koksil lega je ang ongko bongni je lebar mung tanai keba ani atir no keba ani wat ni borok no biu na kintu buji thaiklayo je nung da saiman naki ang na saimiya je MR ekbar generate pai khangkai je waisa soi kanya bagi kari tu pegang kai GRS o tesa soi bori pejaga poti te waisa bahai kai angoro dilek khaya konai antani kun chabi kari dilek khine bagi dilek khaya konai ani beneficiary no ba ani nok ni boror no bahai kai daimane ba aba public no siu ini no siange koksau te kaisa chini marhatuk bisini no ani wani no taku monus debroma botam hin koksil jaga bo ani dukan gano bike bere ton mani obase ang bono bike shop jana hini hinpo kintu ang to obo haikok samani kunu kere kintu borok salcha kenai phaile puro kintu ani jat sorok an dukan buskango borok bike bere ripeka bike bere ripeman yagolong ang borong saka mo kisa bike no ride kintu lamate builayo gari phainai auto phainai ba bike phainai ye okni saro kalai tongna borok bianti laine hini samase tabake borok tomin koksil jaga je ang bongni bike no sokjana hinu hunai kintu obahairok totally tatal samani chaya kintu buibo nugui tongo oro koijona tong ba apro sob tong nono atikok rasaka kintu ang to evidence bai puru bomari nai kintu o puru bina thangtani pano se ano sujuk seria kok ang 3-4 bar saka apro chini borong bonang MLA sarbo tongo chini borong bonang EM sarbo tongo kintu boro ano chance ya kintu o corona phirona bagai public buskango kun sujuk jega te kaisa kop belai kotor chini borong bonang DWF ni president chini podobil ni bo kokti saka je bono cheng ang khoroksa tei titas debroma tei rites debroma bono rep khane thangmo hunai kintu bo sarai rep bini oro rep khane thangmani khunukton video footage phunukton DNA test khaiton boria dekhajak khajya kintu medical report pura public buskangno bo mamber berai phunungnai obahe kaise no mazara kaham borok no mazara berai bahai ke sanai jungno no nin no thangmani nung to aprusau ang kharisi agotola yoksu kintu nung rep khaijaka ba jung rep khaina naika oboni thane pura video full footage ma phungnai jung bukro nin no thanga no rep khaina bagai ba nung bahai ke khari yoka obosung public buskangno obosung sarai ke tubi ma phenai nang ngete kaisa tongo je titas bo thanai 2021 apro bo kaisa berino pano rom prema kana ba jese pano rep pan khaima kana kintu o jagala anotang norok ano mazara riba ang apro ani signature soida tong ke gre naidi pura salaitani kintu ang salaimani bisingo norong si mutual nin chabo bo
jormina besek tui tong ba beseri tong obang saimana koya kintu angle ani kahamne bagi je salaina ni bagi tango kintu oro nujaka nor agi jelai thangmani kogruno saitong kintu angtom chaya khake ba ano o jagao kintu angno bichar khaimal rimalia ba tini oboni bisingti salai rimalia solution rimalia ngen ang haimeng thango obiyable kintu nungkhai obo totally ano haimian sanamnani nayo ob hai koksilawai haimian sanamnani mano kintu ang monono phiroknani musungo kintu ob hai jingjalogo ano talongna ta naidi kintu oboni obo o jagarogo ang bagi buthaya kintu ang mo solution khai dimia kintu nung ang je jemon solution khai digeno ang borok kahamung thanani obiya boije sapano walaifan tongtong bulaifan tonglaitun kintu ang oro solution khaina bagai ang kun dinu yapri rimia obo nung public panungton jes panungton kintu nung hamje tongdi ang nung hamje mane no ang nogo pana sutone obo hai nete kaisa nungjo suka o meeting o joto borok no nukona je thanai rok side hini dagalayo kintu tomnole sanane kintu usit okongno sade public beskang kintu nung kaisa point by ano defend khaimia kintu te kaisa point kari tuman porke ano jawab riya kintu public to obnuk tomle sarai oro je thanai rok ang simi okok sagala kintu pal khai jokon high level committee phaya koni sale puro apro jotono with evidence proof soh jotono jengma salaine o baike ang bahain backup khai ani satati nang sai hinjagai o baike ang kun dinu backup khai phegala ang monorno sujuri gelak ang obono nayo je tatal bo chennai je kubui bo kubino tongnai o baike jeng samama kaine soi dopana hamjanero pusno torjaiga kintu tin oro khai nukjak suka kaisa no noroi kaisa kususa kanan kintu ang bagi pusno hamjagai samang khainiya kintu dopana bakase ang samang kintu tino bisio nugui mana kwbangma kwrwi poribar tongo nok khungmaya tongo tini jingjal tongo kintu o tini jingjal ba kwrwi poribarno bahai kaiti sai talnani oboni bakase ang tini oroni selected chairman hisabai ang samangkhaitong ang kun nangeble ani bagai ang nange kintu norongni bagai public bagai se ang khai kintu oro nukjaka ano sukulagai haime sawai obai khiklai obai ke nangeble nang jidun an post no pan hamjaka o post no nang an nogo phai sarai ke sabadi manai dara nang asukui base tongdi ang waisa khaine kintu ang nini kok khana oi hingkai ba obai kini pore ang reason kan diginna kintu nana haime sasawoi ano post ni karani obata saitok kintu oboni bagai hingkai ang bo bichar nainai ani tom saya tong obo joto ni public biskang dong o boro robo karinang tong jeng pogita thani jeng tomni bagai ba tomno naharai jeng tini TIPRA Motha khalai tong sini bubar naharai sini gate plan no naharai jeng omoni bagai se jeng tabu TIPRA Motha himlai tong kintu obai borona ang sungte kalayo nor je gate plan bai kok de tisa ba sini bisi election tangai tar yang to tangai sini inda loketa je o sanmung rok tangai pending tong tabu norok oborong no seseng kana oborong sungde itu MLA minister montri phagena norok tom khai norok khai kaisa kok egen sanani ba bin bagi haime sanani obasi nong naharmo kintu chini oi area no bahai develop khainani ba bahai kai lama street light dinani tei nimani ngete tei dinani obro khanar sai tu dana kana obo hai boro nor kun chai to gya kintu chide nor bujide kintu public no na jese deprive khega kintu public ni logi tongla public tamas nai tabo u agini system hai tamon sude public tabo joto sobo kaham sobo hamya joto siu kintu baksa borok tongo je dofano samang phunugai kintu bo kutla khainani borang sanani obahai borobo kwbangma tongo tini bisingo kintu oborong sarai khaina bagai jungto ma khainai jeng pal khai bosawoi kintu joto public bising jeng ma tuglaini to khatha chuma bahai ba e obahai borok bo kwbangma tongo kintu o borok no jeng ma sininai jeng ma sai tongnai kintu borok no bahai ke kubila mo tese phiro tifinani
Kintu obon bagino tini obahai borong bagino tini ano bo obahai no kaima kalai. Tini ano buihin mano tini ani sakosim kalai mo kintu nini ani joto ni sakopon kalai mano. Kintu nung kubuike samung tangka mano no kintu nung hamyang nai. Kwbang nuk tong na bole kintu salai aku. Kintu salja joto nong kholai na ba salai na nangnai Facebook tipano ba social media tei nukjagai kwbang ma salai na. Kintu apro tong nai au kaisa wansudi. Kaisa tongo je chini bisio apro je mutual kainan thalaga. Kintu oro thangnoika member chini je panchayat advisory committee ba agi chongjak tongo member 7 jona. O 7 jona ni bisingo borok je agio jeng edisi hapang thaimani pore je chongmani je selected je approved homani chini edisi hapang no hoite naikolna bagai mati phana mati panchayat na chalnai mati panchayat ni chairman vice chairman hini jemon chini edisi hapang chungna selected khai homani je bc election ingase jora naikolna bagai kintu oboni bisingase borok khai bahai kebo teuse katal bai chongmanpo hai nung state of power ka nung o constituency jidi ka nung teuse bahai kai teuse katal tabo jeng assembly jidi ma logino bahai kai nung bahai kai change kaiman ba change khane singarita area potibasi tongo ba jekono borok local ni neta tongo oborong tei salaigarita nung bahai kai norga function change kaiman ka ba teka tong panchayat ni advisory committee ni president obonum change kaja teka tong TWR ni president primary committee ni obonum change kaja au bahai ingmancha naki nor simna soise ke TIPRA mata khai naki chingha TIPRA mata kri kha atida kintu noro hai borong singam sunga kintu marharu TIPRA mata ba chingmoram chana ko TIPRA mata sob sacrifice khai thai sob chini marharu bisho sacrifice khai tong oba ang saimano kintu boini phatani borok bo saimano boini tekase bisini borok bo sob sakang oro TIPRA mata khai যখন মালাঞ্চল নির্বাচন বিকেলে রিপোর্ট হইতে কিন্তু অবযতন সাইমানো কিন্তু নংসাইন সেচং আংসিবলে হিন সাইতং মাবাই কোনো কাজও রেগুলার যেমন আনুফান হিনতো কিন্তু অবজবা বিনাই সব বিনাই পাবলিশ বিনাই বাক্সা जों आसे खस्थ' खायो पुलिस बाय फैया जायाखै रिफ्रि जागो एडिसि इलेक्शन फोरगो बाक्सा नगद थुइनो आराम हैतं नंला बाक्सा बरक chini ekinso je party tongnai apro o party ni borok no se nogo nahari muthuri tonu jenghai bole mar ma kha kino mai politics thanga tang thon basa nugja khabale bini nokhu ani kaga song nokhu sobai japro tomkha ongo tang borok khaya angkrei ai krei ini hongai keno thang nogo thangya kone mutual khaina bagai gosiyo kino angha tom khaiba an bung tang kes klase angka khaimera tongoro kino nung ati ki yogman ngai angmo yogman le nge oba hike kaise sil jawoi tese oba hike ta khaidi samung jibono phono kintu nung asuk khai kintu kaise na kok sil jawoi sawoi nuku sa kaimana tawan chu ang oba hike ngai yogman le kintu jung কোনে কিছিয়া অর কোন থামাও করে অভাইকে পানছে जों এলিগেশন হিসাবে কিন্তু ওই এলিগেশন হইতে নং খাই বলে যগনা বাগে হর ফোন খাই হর হুঙ্গাই আইসি জিরে থাঙে বং নগ থাঙে সাयो आं করে মতি ফনা সংজি খাयो আহেরে খাयो রখনি নং সায়া কোনে নং কাটি থাঙো গে जोंहा काटी मांगला खमदबा ताङे तिनानि पास होते केस कलायना ना कायसे जागा एलिगेशन आंखाय ओ आमसेनि leader hisabai samungkai tongne ba angai allegation bobai rijaka kintu nini ke duita singana ba ekta singana baksa ni bos kus kere jungnuk tongle ino borse tabo khai oba hai kok sai tongo nung na bale sabjunal jokhon BJP IPP rok bai sabjunal deputation pro jogo kino marharu bisini borok bose khar pai सब तंगरो लास्ट तक जरा केबो करे जबाव खाय नों खारमानो नों ओ गुतला खायनो जाखाय याप्रि मानो गाहाम बरनो गाहाय ना सावै नोंरो एसे लगि थांमानो अबाय थांगांगाय अब लं लास्टिं खायगला किन्तु नों
Kusuko kawana 3-4 din bagai kintu nongola tesa nongkori ma pen. Ang mo saimano je chini constituency ni bo borok pila sepuro hande sacrifice khai pai bo borok bupro party join khai pai obasung mo joton saimano kintu nana siano wansu datongba anthani bo khata dai ro te sijak tong mati pana mati somayo phayo mati pana mati puru phayo joining khai pyo obsun tongan dai ro kintu nantine sak tor thana mo suma bai nang kun dina tawon sure nang kai thangmana saijun je borok no public songo ba nang no kotorong kha ni injak nai bosu borok kotorongo ang sense jung ang neta hani chirkhoge khakla bui saitong bai kun dina netang maya okasam mutu khedi public no choose khine nuk bele chino rogo kwbang ma borok ang sineta hin chirkhoge saitong nai rok kwbang ma tong kintu bo naki simano naki bung simano naki application simano naki pon chepemia kintu ang neta ko ang neta hin chirkhomai mungsa kabaringya mungsa jini to pa hamkare meya kintu ob keleknan lama si talango nang hai borok ngai nang hai borok jidin lead khame thang ngai nang hai siklungna bagisi nang hai urang pusan bagisi abatesa ang neta hin chirkho saitong kono mungsa khame te ani sho area power obai sho nin sele power gana te kun ke kari khade power area wa na bisu sacrifice ke ba nang kiri jaga dopan bagai lama senambai ba bolong hokai tuide phage ba nang khabar khusu istong mala nogo jeng hotok satok mathuya masaya khai jeng nogo mathuya makharo police bai gara noklan phono di prison amle koibar noko pai nok ni boro phono sungjabai nin byangthanga sumitina even rally ne hoite ba mars rokon hoite khaya konai noko asuk khador pi in all loglo no wasan get ni wasan habai kono police odi pregi makhar bile boike tong to cha to kha egla buisa khali au jora roko kintu ang mama khai ang ma khaya ang khare se ampra thang se egla buisa rok makhai wansuk de kintu nang khai noko asuk tin khai tong namla noko asuk tin chai tong namla pro ojora roko dan ang kha tang ma khaka ni nong bagi sing namle noro ai ka ang ba politics bising di thangna karang ga ang war ka thang dong man kintu wansu nang nai kaisa program khai khai marharok chini bisio kaisa program chini ian dol riang song phai pu ro te sar anthony song phai pu ro sobrang ri rang dine mapsu tong sara pon su jeng no ne kere oba ke jeng expenditure khai chin do pa ham gara ing thun hing jeng thana mle 15,000 টাকা kaisa program khai 15,000 টাকা stage bara bese 5,000 টাকা te mic bara tong hote saman hote joto tong oba ke thango ekta program mano kintu obo khai phemna rokon nang pogoi thanga o na to ka chongse di pene soba nang khai ka kintu nang angsu da khai ba nang ta pha ano ani bagai allegation ni oi haime koksa ang ta bagai nang kam nang lia apro kiri jaga seneng logi an logi tongla nono anga apro nono di rohka nono an logi tone nono di rohka tam kham sana takai nang an pha kati famous takai nang ka no tesa sekul na no of the rasinti of politics ya obai politics long lasting khaya obai tin nang thing dong angai nang mukna di nang obai politics thing dong angai obai politics long lasting khaya te nang do pa pyong na lama talang ya chin borom te mo kokno te bisi salia কিন্তু more tarin solution khainen ton niyam tongo jine emle sa tongo te high level committee ro phai tarin no jine mo bisi solution no dakti khainen ton hamba ju ton